Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: усутә визитла Аԥсны даҭааит Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр. Алеишәа шьақәнарӷәӷәо, мамзаргьы ргәы иақәымшәо ашколтә форма «Ацәгьеи абзиеи». Иџьоушьаша аиқәырхара: аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа иқәдырхеит амашьына аҵаԥшырҭа иҭаҳаз аҽы. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аминистр Сергеи Чеботарев. Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура излаанацҳауала, аминистр Аԥсны иаҭаара аибадырратә ҟазшьа амоуп. Рауль Ҳаџьымба Сергеи Чеботарев идиныҳәалеит имаҵзура ҿыц. Убри аан иазгәеиҭеит инапы иану ахырхарҭа акырӡа шаҵанакуа Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рзы. Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистр иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Ахада реиԥыларазы. Я очень рад, что на этом посту я имею возможность приносить пользу нашим братским республикам, Абхазии, Южной Осетии. Длительное время не был я в республике, но я вижу изменения, которые происходят здесь под вашим руководством. Это появляются новые торговые точки, новые предприятия общественного питания, новые места для отдыха туристов, новые отели, неплохие дороги, которым может позавидовать и в Российской Федерации, в частности, в отдельных местах. Так что я вижу большой позитив, который сейчас есть в Абхазии, и это под вашим руководством, под руководством правительства Республики Абхазия. Вот. Ну а дальше будет только лучше. Рауль Ҳаџьымба агәрагара ааирԥшит, ҷыдала абри ахырхарҭа Аԥсни Урыстәылеи русеицура аҿиара еиҳа иалнаршап ҳәа. Многие вопросы, о которых мы с вами будем говорить, они важны в первую очередь для самой Абхазии. И, конечно, Россия, которая сегодня помогает нам во многих этих направлениях, должна видеть позитивные результаты той деятельности, той финансовой помощи, которую получает Абхазия. И, несомненно, для нас это важное звено в деятельности государства. Убас иахьа Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа дидикылеит Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Сергеи Чеботарев. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Сергеи Чеботарев Нхыҵ Кавказтәи аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр иаҳасабала раԥхьаӡа акәын Аԥсны даҭааит. Иара уаанӡагьы ибзианы идыруан ҳреспублика, аус иуан Урыстәыла Ахада иусбарҭаҿы. Геннади Гагулиа Сергеи Чеботарев имаҵзура ҿыц идныҳәало иазгәеиҭеит, ԥхьаҟатәи аусеицура алҵшәа аанашьҭып ҳәа дышгәыӷуа. Я думаю, что все вопросы, которые могли бы мы сегодня обсудить и которые будут нами поставлены и вами будем разрешаемы, это то будущее Абхазии, которое будет строиться с помощью России. Хотели бы, чтобы с вашей помощью, учитывая ваш большой опыт в решении вопросов Абхазии ещё с 2004 года, и это даёт нам право надеяться, что вы больше и глубже знаете наши проблемы. Сергеи Чеботарев иҳәеит Аԥсны аганахьала асоциал-економикатә рҿиаразы Урыстәыла иагаз ахыдҵақәа зегьы рыҿҳәара инақәыршәаны ишынагӡахо. Много лет я посвятил Абхазии в своей работе и считаю, что как минимум ничего плохого не сделал, только наоборот, приносил только пользу, оно содействует улучшению наших двусторонних отношений российско-абхазских. Вот. И в новом качестве я буду делать всё, чтобы наши отношения укреплялись, чтобы Абхазия шла вперёд дальше, теперь уже в социально-экономической сфере. Самое главное, что я хочу сказать, что Российская Федерация будет и впредь выдерживать свои обязательства в финансовой и в социально-экономической сферах. А объёмы той помощи, которые осуществлялись, они будут и дальше выделяться по всем пунктам. Анаҩс аицәажәарақәа ирыцҵан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ақәҵарала ашколқәа зегьы рҿы актәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа иақәу ашколтә шәҵатәы ныҟәыргозароуп аҵаҩцәа. Уи зегь раԥхьаӡа иргыланы ашколтә леишәа шьҭнахуеит. Иҿыцу ари аԥшьгара аҭаацәеи ашколқәа рнапхгаҩцәеи аҵаҩцәеи ишрыдыркылаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Еиҭалҳәоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны ашколқәа иаҵанакуа аҵаҩцәа школтә маҭәала реилаҳәара азҵаара азныказ аимак-аиҿак ахылҿиааит. Аҭаацәеи ашкол хәыҷқәа рыҩныҵҟа иақәшаҳаҭхаз реиԥш иаҿагылазгьы рхыԥхьаӡара маҷҩым. Иабаҭаху ашколтә форма, адырра ауп изхәаԥштәу, ашәҵатәы акәымкәа зҳәаз аҭаацәа ҟалеит, еиҳаракгьы асоциалтә ҳақәа рҿы. Ари азҵаараҿы арҵаҩцәеи ашколқәа рдиректорцәеи ргәаанагарақәа еиқәшәоит, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр иҟанаҵаз ақәҵара ииашоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Ахәыҷы ашкол ишахәҭоу амаҭәала данааилак, ихымҩаԥгашьагьы ҽакала иҟалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Нас дара-дара еихәаԥшуеит. Ахәыҷқәа еиуеиԥшым зхы иақәиҭу амаҭәа аныршәу, иҟоуп ахәыҷқәа измоу алшара, аҭаацәа измоу алшара, есҽны ахәыҷқәа еиуеиԥшым амаҭәақәа рышәҵаны ианаауа. Алшара змам ахәыҷқәа рхы даҽакала ирбоит. Убри ҟамларц азыҳәан ҳара ҳгәы иаанагоит абри еиӷьу ақәҵара ыҟам ҳәа ашкол хәыҷқәа рзыҳәан. Ахәыҷқәа дара-дара еицклаԥшӡом, маҭәак ршәуп. Абри срыҳәоит аҭаацәа зегьы иахәҭоу адгылара ҳарҭарц азыҳәаны. Асовет аамҭазы ашколтә форма зҭаху мамзаргьы изҭахым ҳәа зҵаараны алацәажәара аӡәгьы ихахьгьы изаагомызт. Уи ашколтә ԥсҭазаара иахәҭакын, иара иацын ашколтә леишәа, акзаара, аидгылара, ахәыҷқәа рсоциалтә ҭагылазаашьа еиҟаранатәуан. Аамҭа аҽаԥсахит, аформа жәытәра иагаз акы акәны иазнеиуа иалагеит. Уажәраанӡа Аԥсны ашколтә маҭәа ныҟәызгоз аҵаҩцәагьы маҷҩым. Аха уи азы ихымԥадатәыз ақәҵара ахьрыдрымкылацыз иахҟьаны, ашколқәа рнапхгаҩцәа аформа зшәымкәа иааз аҵаҩцәа ирхынҳәны аҩныҟа ианырышьҭлак, арҵаҩцәа ирҿагылоз аҭаацәагьы ҟалалон. Маҷк иԥшӡамзар ҟалап, аха хәыҷқәак абри ԥсыӡкра ицоу ашкол ахь иаауоу зеилымкаауа, рымаҭәақәа рышәҵаны ианааиуаз аан. Ҳара ахәыҷқәа аҩныҟа иҳашьҭуан, ашкол ишахәҭоу рҽеилаҳәаны иаарацы. Аҭаацәа агәынамӡара аазырԥшуаз аан, иаҳшәырба шәара убри аҩыза азакәан ахьшәымоу, ахәыҷы хымԥада ашколтә форма ишәҵаны дааироуп ҳәа ахьыҟоу ҳәа. Даҽа шьоукы, нас, иҭабуп идуӡӡаны, даҽазны, нас, ҳацклаԥшуеит ҳхәыҷы ишәиҵаша ҳәа зҳәозгьы адгылара ҳазҭоз аҭаацәа аан. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы иршәырҵон ииаҵәоу асарафан ҳәа изышьҭоу аҵакқәа. Иҿыцны иаларгалаз аҭыԥҳацәа рзы агалстукгьы хыхьтәи ацәамаҭәа ироуп. Аҭаацәеи дареи еицәажәаны еиҳа ӡахышьала ирзыманшәалоу, зыуанҭара мариоу алырхит. Аҭаацәа гәахәара дула ирыдыркылеит ари аҩыза азнеишьа, лҳәоит ашкол адиректор. Ҳреспублика аҩныҵҟа ицоит ацәажәарақәа, ашколқәеи адәқьанқәеи еимадоуп, дәқьанк аӡбахә ҳәаны, убра иаашәхәа ҳәа идәықәырҵоит ҳәа. Афбатәи ашкол адиректор Џьумбер Салаҟаиа иазгәеиҭеит аҭаацәа ашәҵатәы иахьырҭаху иаархәарц шрылшо. Аҭаацәагьы раҳҳәеит, ари шәа шәцаны убраҵәҟьа акәӡам иаашәхәарц акәӡам. Ишәҭахызар, шәара ишәӡахы. Ишәҭахызар, ҽаџьара иаашәхәа. Амала еиԥшызароуп зегьы. Аԥшшәылагьы еиԥшызароуп, ишԥарҳәо, аформама, афасонама еиԥшызароуп, зегьы илеиԥшны, ҳақәшаҳаҭуп, иахьышәҭаху аашәхә, ишәҭахызар аӡәы, нас, ҳамҭас ишәиҭааит, уи ҳа ҳус алаӡ. Ҳа ҳҭаацәа срыкәыхшоуп. Абри убыс исҳәоит, срыкәыхшоуп, убыс иҳадгылеит, убыс, ну, сара ҿырԥштәыс изгоит зехьынџьара абас, убри аизара анирҳәаз, ишцәажәаз, ишахаҵгылаз, усоуп есымшагьы ишыҟоу дара. Иарбан школзаалак иамоуп ахатәы емблемақәа. Афбатәи ашкол аемблема ахатә ҷыдара амоуп, Аҟәатәи афизика-техникатә институт ауп изыбзоурахаз, раԥхьаӡа акәны ашкол аартра. Убри инамаданы аемблемаҿы иануп атом адырга. Аҟәа ашколтә шәҵатәы ахьырҭиуа адәқьанқәа зегь рҿы уи узаахәом макьана ихьаарымгац азы. Уажәазы иара аҭира ахьалагахьоу адәқьан Наша Марк аҟны ауп. Арахь иааиуеит аахәаҩцәа маҷҩымкәа. Ҳҭыхратә гәыԥ адәқьан аҿы ианыҟаз ашколтә шәҵатәы аниба, даҩымсыкәа дыҩналеит, акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҿы директорс аус зухьаз Владимир Қьиҭиа. Абри аформа ашәҵа проблеманы иҳаман еснагь. Асовет мчы аныҟаз, уи усҟан зегьы ахәыҷқәа еиԥшны еилаҳәан, иԥшӡан, аиашазын, ашьҭахь асовет мчы анеилаҳа икарыжьт. Абыржәы абри ааганы ихышәҭуа, абри даара ибзиоуп. Ахәыҷқәа абри иԥшӡаны иӡахуп. Ахәыҷы ишәуҵар инаалоит, абна сахьа есны сахьцоз ианызба, сааҩнашылт избарцаз. Даара иԥшӡаны уаҩы ишәындаз ҳәа угәы иаахәаны уихәаԥшуа ахәыҷы изын иҟоуп. Нас еиԥшны еилаҳәазаргьы урҭ зегьы. Ҳанҵамҭа зырхио ҳҽазаҳшәеит аҭаацәа ргәаанагара еилаҳкаарц. Ирацәаҩуп ҭела ҳзыҿцәажәазгьы. Ҳзызҵааз зегьы рахьынтә аформа иаҿагылаз аӡәгьы дҳақәымшәеит. Зегьы ирҳәоз, уи ҳус арманшәалоит, ҳхәыҷқәа рыбжьара аицлабра ҟалаӡом ҳәа акәын. Зхы иақәиҭу ашәҵатәы аахәараан еиҳаны ахарџь ҳазтәуеит рҳәон дара. Ишәгәаԥхома абри аформа ашколқәа зегьы рҿы иахьаларгалаз? Ааи, ишԥахәҭам, иахәҭоуп, ахәыҷы дудыруеит, арҵаҩы дудыруеит. Аҵаҩцәа ракәзар, иазгәарҭон ашколтә шәҵатәы ҳара ҳзы иманшәалоуп ҳәа. Сара исгәаԥхоит ашкол форма, исзыманшәалоуп, насгьы олимпиадахь санцо, сара сформа сшәысҵоит, зегьы ирдырырц иарбан ашкол зҭоу. Ашколтә форма аҭыԥҳацәа иртәума, арԥарцәа иртәума, иаԥсоуп 7000 мааҭ аԥара. Ҳазҭааз адәқьан аҿы ирҭиуа ашәҵатәы аагоуп Кыргызстанынтә. Аҳәынҭқарратә хылаԥшразы ахеилак ахаҭарнакцәа ашәҵатәы ахаҭабзиара зеиԥшроу иацклаԥшуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь аҿы сынтәа арҵара ахдыркәшеит 100-ҩык рҿынӡа аушьҭымҭацәа. Аҵараиурҭа иалгаз адипломқәа рнапаҿы ирырҭеит. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аҳасабеилыргаҩ, ачысҟаҵаҩ уҳәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь аҟны зҵара хзыркәшаз астудентцәа рдипломтә усумҭақәа анырыхьча аамышьҭахь адипломқәа рырҭеит. Аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп занааҭ ала аусурҭа ҭыԥқәа зыԥшаахьоугьы, иҟоуп макьана иззымыԥшаац, аха лакҩакрада раԥхьаҟа рнапы зларкырц ргәы иҭоу усхк зхазы иалызкаахьоугьы. Уаанӡагьы ашкол санҭазгьы сгәы иҭан абрахь аҭалара, исгәаԥхон абри афатә ҟаҵара. Иахьысгәаԥхоз азыҳәан, аҵарагьы бзианы исҵон, адиплом ҟаԥшьалагьы салгеит. Сара повар абхазской европейской кухни ҳәа салгеит. Нас издыруагьы маҷым. Аҟәатәи афатә ҟаҵаратә ҵариурҭа аартын 1159 шықәса рзы, анаҩс 1989 шықәса рзы ахьӡ ԥсахын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь ҳәа. Ари аҵариурҭаҿы аҵаратә процесс мҩаԥысуеит латәареи латәарадатәи аҟәшақәа рыла. Раԥхьа иргыланы ҳара иалҳаргеит аԥсуа чыси ҳәа нырцә, ҳәаатә нырцәтәи рчысқәа ҟазҵо. Насгьы ахаатә ҟазҵақәо. Убарҭ 60-ҩык рҟынӡа иҟоуп. Убарҭ рызегьы сынтәа иалгаз 60 процент рҟынӡа рызегьы аусура иалагахьеит сынтәа. Абри акурорт сезон анааилакгьы ҳара ҳстудентцәа зегьы аусура иргоит. Иара убас аколлеџь аҟны аҵариурҭа иҭаларц зҭаху абитуриентцәа рдокументқәа рыдкылара иалагахьеит, уи мҩаԥыслоит нанҳәа 25-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Чачба имҩаду аҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа иџьоушьаша аиқәырхаратә усура мҩаԥыргеит. Урҭ иаԥшәымадоу амашьына аҵаԥшырҭа иҭаҳаз аҽы аҭгара рықәшәеит. Ари ахҭыс азы аиқәырхаҩцәа рахь адырра ҟазҵаз изларҳәо ала, иҭаҳаижьҭеи мышқәак ҵуан. Ажра иҭаҳаз аҽы аҭыгара ус имариамызт, аҽынтә 4 сааҭк раҟара иадхалеит. Иара ус ишуҳәо еиԥш, анапахьы аагарагьы мариамызт аҟнытә, аԥсеиқәырхаҩцәа уи арҭынчразы алаҵа азыҟарҵар акәхеит, анаҩс ашахақәа рхы иархәаны ирулакгьы изҭаҳаз ажра иҭыганы иоурыжьҭит. Аспорт жәабжьқәа. Аԥсуа боксиор ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи Славиан тәылеи рчемпион Баҭал Чежиа Москва имҩаԥысраны иҟоу апрофессионалтә бокс ахәылԥаз ихы алаирхәраны дыҟоуп. Аринг аҟны диқәшәоит Диего Шаматаа. Иазгәаҭатәуп Баҭал феиндаҭларак шымҩаԥигахьоу апрофессионалцәа рыбжьара. Урҭ зегьы қәҿиарала дыриааит. Мызкы иназынаԥшуа Баҭал иреиӷьу азыҟаҵаҩцәа Арсени Боиаки Андреи Евчуки рҿы иԥышәа еизирҳауан Москва. Уажәы ибаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа бзиоуп, аиндаҭлара дазыхиоуп ҳәа аарыцҳауеит Баҭал идгылаҩцәа. Ԥхынҷкәын 18 рзы абоксиорцәа акапанратә церемониа рзыԥшуп. Адырҩаҽны реитинг аизырҳара иазықәԥоит аринг аҿы. Иазгәаҭатәуп уаанӡа зыӡбахә ҳҳәахьаз апрофессионалтә боксиор Игор Адлеиба Екатеринбург имҩаԥигаз аиндаҭлара қәҿиарала ишихиркәшаз. Ԥышәалеи қәралеи акыр иеиҳаз Михаил Авакиан аиндаҭлара иазыԥҵәаз аамҭаҿынӡа дииааит. Абоксиорцәа рықәгылареи рацәажәареи инарҭбааны шәахәаԥшырц шәылшоит ахашаҽны адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 18-25, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.